Aton ang aton sining bitaw head si Major Junji Liba, historiahante ning towing kag clamping ordinance. Online sa firing line. Major Liba, sir, good evening sir and welcome to this Action Firing Line, si Action Boy Duran. Thank you guys invitation na hari kita di subong daerah. Aha. Sir, salamat nun sa time sir ha. Sir, mangkot lang kita, ano na ni sir ang plano sang towing kag clamping ordinance nga daw i-implement na gid ninyo diri sa Bacolod? Kaya yes. Sir, dali sir rakit daw medyo hindi mayong aton nga hindi mayong aton nga kuan nga signal kanugod la. Sige sir, liog sir makapangita kada sang para nga daw atag ang aton sila nga. Kumusta sir? Sige sir, go ahead sir. Okay na sir, okay na sir. Okay. Sige. By the way, nang kuan na sa una no dugay na naton ginaplano, guling kay ti amo na nga napinding tungod sa damo pagid kita nga dapat i-prepare prior ka mag-implement no. So but subong na ang status para update lang nato sa tanan. Baliara na po subong na prepare naman almost no, hindi pa galing na kumpleto ang aton nga mga signage, but starting sa Monday start na kami put up no para isa ka information drive nga at least mabala na sa mga aton publiko nga amo na nga mga lugar nga hindi pwede na magparkingan kag that is a going two-away zone no, two-away zone. So amo na nga aton nga dapat ma-inform sila, and then also sa Monday we will start na 2 weeks siguro sulod sa duha ka semana nga maghatag lang kita na information, wala kita na idakop, but ma-start na kita pang issues ang ticket in order nga at least ma-inform na sila gid ang public naton nga hindi na gali na da pwede gid mag-parking kag strictly mag-dakop na kita after 2 weeks. Okay, ang aton nga pag-issue sa ticket after 2 weeks pa sir? Actually mayroon kami nga temporary no citation ticket no parang kuha na siya no guide or tip naton nga amo na siya magiging itsura sa aton nga ticket nga right after sang 2 weeks amo na the same ang itsura sa aton nga yatag. Kag ina may corresponding penalidad na. Kag of course ang atong mga signages ipang plus start na beginning Monday. Yes, sa start na kami sa Monday tingwa namon. Although nga ang aton sa mga signages medyo gamay lang daw, improvise siya tungod nga medyo may kakulangan pa sa aton nga mga material, pero itingwan ta gid nga at least may ara lang nga makita ang aton nga public no. Then ang unahon naton sir nga area diri sa Bacolod. We'll start sa Bilogid nga Lacson, starting dire sa aton sa extension from Pau de Arco to going to Terminal Bata. Okay, so the whole of Lacson Street. Amo na siya. Okay. Yes, correct, yes. Sir, may ara kita ini sa towing naton. May ara na kita. Ano ang ma-toss ni sir? May ara kita nga kuan nga towing company nga gin-hire? Yes, may ara na. Bali, may gina-credit. May gina-credit na sa since pa do pila na kabulan ang nag-agi, no? Ang credit. Yan na-delay lang kita tungod nga. May ara pa gid nga last nga document to prepare. Mo nang yung tawag nato ng memorandum of agreement between sa private towing company kag sa aton sa city government. Ang clamping, dalaman na nila sir, ang clamping? Kumpleto na sa Action Boy, no? Una-una aton nga pag-organize na no, may ara na ta may team no, every kilometers may ara ta team nga mag-monitor. Then kung may ara nga na, let's say for example may naga-park no nga illegally park na vehicle, una-una na siya ang maprehend gina sa aton sa iya isa aton nga bitaw personnel no. Bilang may ara na siya nga na penalidad nga tubangon, issuean sa ticket. Okay. Nga naka-violar siya, for example, nag-park siya illegally park, no? So, after that, pagka wala ang driver, kay commonly ang makita, ma-experience natin sa Lacson,
kinabayaan, no, kay malakas Kinabayaan. na driver. Mhm. Oo. Mhm. So, after sinapag-issue sa ticket, i-clamp na sa dayon. Okay. Kung wala lang siyang driver. Yes, even though may driver, i-clamp na siya yapon. Aha, To bisan. give signal sa iya nga nakasala na siya. Then, duwa na iya penalidad. Aha. Bali, may illegally park or ano pa na, obstruction. Mhm. And then, i-clamp na siya rayon. So, ang clamping is, may ara na siyang specific naman nga penalty. Mhm. Then, after a certain period or butang sa 5 minutes, no nga wala na siyang claimant or wala din ang driver, that's the time nga ito na siya. Okay. So, butsilingon gali, pag may nag-park, waing driver, i-clamp siya dayon. Yes, so, Okay. pero on the other hand, pagka kung nara siya gidman, may driver, i-clamp lang siya, Mhm. and then, he will settle sa iyang balayran. Una-una bayran niya ang iyang traffic violation. Mhm. Second is bayran niya ang iya clamping, clamping fee. Mhm. That's the time nga ikakaso ng clamp siya kag i-remove niya na rin ang iyang salakyan. Okay. Hindi gali iya nga kunarang driver daw citation ticket lang ihatag ta nga mabayad lang sa i-clamp gid siya gali iya. I-clamp gid siya kay may ara Oo. kita dala ang clamping. So, about sir ba kung matabuan nabing driver, wala gid binog bayad sir, anong matabos na? So amo na ito tara ang iyang Ito na siya. salakyan, and then pag abot sa pagtow na sa iya dalon to, then first 4 kilometers may another na siya nga towing fee. Mhm. And then succeeding kilometer kung layo-layo ang towing impounding area, Mhm. so may i-charge naman nga every kilometer succeeding kilometer. Mhm. Pag abot na to sa area, may ara naman sa nga pag-asabto naman nga storage fee. Uy, kadamo gali. Yes, Ang correct, storage fee depende man sa period kung ano da kalawig nga arat ng salakyan. Yes, Oh. that's per day, no? Per day. Per day. So may ara na ta nga pasar na, may or na approve na nga ordinance with ang 1035, no? Mhm. Dali amendment na or ginamend lang ato ng penalty clause sa aton nga original nga towing and clamping ordinance. So ang imo sir matabo sir kung why kasi nagbayad or why ka gid gyapon after a period of time may clamping ka nga charge nga bayran, may towing ka kag may storage ka nga balayran amo na siya? Correct, yes. Tanan na imo ginabayaran ang tanan before maklaim mo ang Salakyan. imo nga unit sa area. Okay. Can you give us an idea sir pila ang charge naton sa clamping, sa towing kag sa storage? Well, di lang ko sigurado action boy, no, kay di ko memorize. Wala ko di na tamda ng aton nga bago nga ordinance, Mhm. which amended na sa original nga hambal ko nga towing and clamping. Mhm. So ang ano ko lang nadunduman, no, may ara na nga 1,000, no, I think 1,500 ang aton nga towing. Mhm. Ang clamping naton is 400 to 500 depende sa lakyan karakon. Mhm. Mhm. So amo na siya, no, kag Kadako gali. dako na siya, matotal na siya kung abot siguro sa storage fee ito, base pwede posible makabayad ka not less than 3,000, no? Kadako gali, no? So, gumus na. Okay. Sige, may mo na. Okay, para nga magtawa yung lakson ta. Anyway, mangkot ko, sir. May ara kong isa nga may nag-hazard, bala? Mo na sila ko, hazard? Do hindi mo na iya permit for you to park kung mag-hazard ka? Correct yun, action boy. Amo na usually nga ginagamit reason natin mula. Pero, well, nang may ara naman kita kasi nga ginatawag nga basta every rule may ara man exemption, no? For example, or consideration. Consideration na lang na. Pero ang ako na ginalaw, sometimes, kung mag-park o mapundogin man sa kati reason kisa may pudyot on, may pick up on na somewhere. Mhm. Ang ako na maximum action boy, kung daw medyo pinakasagad na gina, siring ko 5 minutes siguro, the most na gina siya. Okay. Para may baklo niya malang daw over the window, over the counter namin ko nga magbakal siya sa mga
business center da sa kilid, Mhm. pwede na siya nga guro 5 minutes no tayo man na so amo na ako instruction sa mga atong bitaw personnel nga pag once may amo na this in consideration man kay tinaragi man nga gado gadali na lang gidla tapos Okay. kaya ni time nga pilikapon niya na lang Pilikapon lang. idaho naman na siya. Mhm. Oo. Okay. So maximum lang kita 5 minutes pagka 5 minutes na action boy ang ginatag ko na nga chance nila pagka 5 minutes nga wala pa gyapon na imong na complete mo transaction pwede ka nga maglakat then malibot ka naman. Mhm. Libot ka naman, kita ka naman nalagyan mo libot para makabalik ka naman sa imong pisto. Aha, Pero provided nga wala dyan na ako parang imong pisto, basi may ara naman Mhm. nagpundo, so balik ka naman, libot ka naman liwat. Aha, okay. Ano sir, may ara nakita ta sina nga ginataklas nila sa gutter ang salakyan. Which is para sa akon do hindi mangyapon kay kuan na ng sidewalk na iyan na sang tao nga lagyan Is that allowed? No, it's not allowed dyan. Wala, ako makita tadi action boy, sa Dirabaladampi sa Rizal Lacson, no, sa before ka di bla, kung pakadto ka to sa north, to before na sang sentrum, Mhm. kaya na da nga tawag na naton mo mga motor cycle Oo. parts na nga daw gabaligyaman motor. Mhm. So ang ginahimo nilang shop ang iningaton nga footwalk. So one time ginwarn ko na pero gani ko isa makita og yapon aragi yapon nga park. Then ginahimo na so tendency ka Nautod si Sir Liba, liog action and drain, no? Sige. Kaya mo nang akon mo, is hindi sa gali allowed. Kundra kaya magtaklas ang imong lakyan sa gutter, way kabis dalan, pro ara kaya sa sidewalk. Di na saya kay kuan na no alagyan na isang tao. Hello? Sir, nautod kita kadali, sir. oo. Sir. Ato ta sa. So, Mm-mm. balikan ko lang mo na kasi ko na one time gingadto ko na dakagin pang correcto man naton nga mga ilang mga salabi no. So after sa tuwa nakita ko may mga lapadang nga ginaga park pero ginalabay-labay ka ginapakatuan ko na sa aton enforcer. Kasi kung mabudlay ginakayo ya action boy kung ara nga imo nga lakyan da sa footwalk, ang tao nga suppose mag-agida dito na malumpas sa dalan so Correct. hindi ginamayo pati na delikado. Oo, correct, delikado. So ina sila sir, hindi na pwede na allowed gali no? Bisan tag-iya ka pa Hindi sa na pwede. establishment. Opo, bisan tag-iya ka pa Yes, sa hindi na establishment. pwede. Kaya ang aton na yung mga business center na nung ara na dapat required na sila nga kung mag-parking nila, may ara sila sa space nga parking. If not, kung wala na gid man, bahala sila kung din sila mag-park but that hindi nga iakupan nila ang footwalk. Ang footwalk is for pedestrian. Correct, oo. So, kabay pa sir nga, ini, kuhan gid, may stricto naton, kag mangin consistent kita bala sa sining aton nga pagpatuman sining ordinansa, kay, I think isa na sa sang kuhan isa na sa sang makapaganagan da sang traffic naton sa Lacson Tiyan mo na, Sunboy, kabay pa nga sa pagi sa inyo, mabuligan mo nyo man kami. Hindi in 2 weeks, siguro 2 weeks time ni nato nga pag information drive. I think sufficient enough na magpabalo na kita sa mga public. Correct. Especially ning sa nagakupar sa Lacson nga ibalibad kisa alibay nga wala ko kabalo pero it's been long time na nga hindi ginay pwede ang Lacson kuanan. So nga parkingan. So dapat amo na in 2 weeks siguro ayok mabuligan nyo kami kag mapabalota kay para at least after the 2 weeks may reason na kita nga mangklamp Timing gina pagkwantagli pag maskara nato sugod gisang maskara na yes, correct. sugod gisang maskara mas start kita sina. Oo, timing. Correct. Exacto gid. Oo, sige. Sir, sige, kabubuligan tani sir information dissemination, no? Kay balukati ako pati ko gyapon yung ignorance of the law, excuses no one mo hindi ka kasi Yes, ko kabalo. Araman pero importante Oo. man nga ting aton information dissemination medyo massive man para nga ma-inform tagid sila mayo, no? Sir, isa lang ko kabamangkot sir before tagabuyan. Sir, ining aton mga traffic lights bala sir ining green gulpi lang ang red gulpi lang ka green when nag-agi sa orange sir may plano na ipakayo sir? Yes, actually boy naka-line up na tanan. Kag may ari na ko nga ginimo nga proposal kay ginimo after ko nga na ginkandakan inventory. May inventory ta sina kay balukang inang mga nagabisyo sa buong out of 28 naton ka traffic light. Functional sina is 26 and then that 26 ka function to siya pero
tanan may mga defective, may mga parang discrepancies, no? May wala ang counter, wala ang ano, wala ang mga orange. So, due na gina sila for repair. That's why this 2023, na-propose na kita sa mong budget for 2024. And ara na natanan, nasulod na naton sa tanan sa repair maintenance. Galing kaya mo lang na galing medyo kabalo naman tayo ng ati. Ina sila sa mga kuha na gid, obsolete na gid kayo, daw sa wear and tear, daw wala na gid guba na. So, ang ila ng mga pyesa, daw budlay na gid pangitaan, Action Boy. So, mo na gani nga siling kong suggest ko na before kay General Luben nga, why, what if kung kuha na lang gid siya, isailuhon na lang gid siya sa tawag subong atong ay nang ginaba kay oto subong nga bag-o bala may ara kita tatlo subong nga ongoing ginakayo na. Ina siya do amo na nasa na base na nasa sa gusto gid niya ni Mayor nga matabo nga may kompleto na nasa sang feature like may camera, may sensor, and then may camera. So amo na naton nga natuyo. So ang isa na nasa mo man arang station 6 bala, pero hindi pa na sa kompleto gid ginposintanay ang Bangga Bure kagang sa North Capitol Road para nga makumpleto na sila, and then amo na dayon ang aton nga pinaka-example. But hopefully, saan mo na sang AI? yes, may ara na siya accordingly, may ara na siya may sensor, no? Ang sensor amo nang nami ang importante ang sensor, no? Na hindi na sa kinahanglan nga system ang I mean tatol subong kasi na design lang may ara sa pacing or interval nga ang na-program na siya kumbaga. Ina siya sensor pagka once nga ma-detect yung medyo build up ang sa this side, iyan na lang na rin automatic nga stop ang other side din ni hunoson niya na hunoson ang medyo build up. Ina mo nang lami, no? Kaya kung isa ka lang mag-gota daw, ay mo sang salakyan nga nag-tabok, no? Oo. Sige, anyway, may na sa sir nga, sir, kung magdamo na tani, kag anon abla, mag-alabot na kay mati ko daw may malabot, ginman nga mga amo na nga sahi sang traffic lights, no? May ara ta kaming 5. Oo. Aside sila nga 3, may ara na ta kaming 5 pagid. Sir, aray lang sir, last na lang gid sir ha. Ina sir ang inablang free flowing bala sa right lane bala. Pwede ta na sir ma-stricto sir kay balokang isa may ara madliko kas tuo yan, di ka kaliko kay stop ang kwan tapos ang bada yan may parking. Oo, pwede ta ma-stricto sir. Ayun the same feeling ta no ako ya very kuya ka akig sila kaya ako mismo experience ako nakisa. That's why ako gani may pila ka bilog ang ginapanahugan ko nakaginapang dakop ako personal nga posyon ka ginakop sa driver. Kay supposedly na sa ang right turn is always right turn left turn right na sa mo. So dapat libre na siya. Pero amo na gani because ang aton kisa Action Boy nga kulang gid man naton nga personnel to man or to monitor sa mga amo nang violator, hindi ta gid ma-perfect pero sa mambal ko lang o mapabugal ko nga starting basta may aralan ta enforcer, wala gid tayo problema kay puno na sila sa ako ng instruction, no? Nga hindi lang magtindog sila sa dalan nga mag-direct sa traffic pero they have to monitor man sa aton nga mga violation. Correct. Okay. Amo na number 1. Amo nang isa sa pinakapos dakpon mo kaya ara sige dulog mo. Number 1 ang ginay-pasay ko na sila Action Boy. Oo. Sige sir, kabay pa kay nakita ko na di sa amon Burgos sa Lacson, ari lang kami di sa Burgos Lacson pero may ko na ma-experience yan eh. Yes. Sige sir, thank you sir for your time ha. Thank you for your time. Okay. Salamat kid. Thank you. Mayong gabi man. Mayong gabi. Thank you sa inyo. Major Junji Liba mga kaksyon na aton nga Bitaw Head.